Oras manihita sa lubot na, tapara di marohan ang pikirata lato mangihon hata ni debata, martangiang magita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mangaramuti ati-ati ng pikiran muna. Ibagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Kurian itu hata ni debata nagabitur po jamita di ujung tahun 2021, ima di tanggal 21 Desember tahun 2021, di enet dosian buku ni panwirang Jeremia, bidu 20 sia, mamukasian ayat na pasapuluhon, rodi ayat 14. Songonom madiro disi. Ay songonodo hata ni Jahuba, molo dunggok na 70 tahun ni di Babel, batak kumahamu dohot pasit tokon tuhamu, baga-bagak kuna dingkani asa mabuak kamu mulak tuingan anon. Ayenunga takas subuto sakap akana husakapi taringo tuhamu ninna Jahuba sakap hasonangan dotahe dada tuhamaguan asa aw mangaleho tuhamu ujung nahinalungut tomuna. Jadi pajojo muna maaw huhut laho hamu martangiang tuau gabi tagihonok mahamu. Jala lulua muna maahu las jumpa kamu molo tung dilului hamu ahu sian nasaro hamuna. Jadi jumpa kamu mau ninna Jahuba jala mulak bahenokku akan terbuak siya kamu. Jala papuokku hamu sian saluhut bangso parbegu do sian saluhut inganan habolongan muna nasya laun nahubaheni ninna Jahuba jala mulak kamu buanokku tuinganan habur hatam muna yan laho terbuang. Ido sahatna nagabi topik ni jamita diobasoni ma sakap hatuaun nasian di bata. Hamuaka dongan sapur siaun damang denang saluhutna diari sadarion tanggal 31 Desember 2021 ima ari na parpudi di tahun 2021. Dang pigaliling nai salpohonot tama tahunon. Jalabongot mahita tu tahun ni baru ima tahun 2022. Sialin ni saluhut nai ono dorata dok saya herna tuar dupe bona ni tahun 2021. Habe nuaing nunga ujung tahun 2021. Tungso ni hilalaro tahe. Om baram naro tu bagasa pikirata. Tung toho situ tudui. Sangobas do tahe ari-ari nang tabulus di bagasan tahun 2021. Dokan sa persyaun ya turpu jamita diobason sian Jeremia bidu 20 sia ima surat ni pawiran Jeremia madapoton bangso Juda nang maringan di habuangan Babel. Na terbuang do bangsoi inorhon ni pardosonna di nasusatia na sida to debata. Alay ia habuangan Babel dada sakap na laho mga gohon bangsoi. Gariada sadadalan na dipakai debatadoi laho manopa hadirion nang hasomalan ni bangsoi. Nakpimangay hapariron na sida di habuangan ni. Alay, laos di suso debataro na sida asa makarekoton hasonangan ni huta habuangan na siday. Tung macatakas doridok, ia dunggok na 70 tahun ni di Babel, ibatan ni debataro na sida, jala pasitongon nama baga-bagana. Jala na palohon na doon na sida musi tu Jerusalem. Lapatan na, dang nagawi sa turus na bangso Juday di habuangan. Alay na paulahon ni debataro musi songon na selaw. Hamuak karungan marhiti turpu jamita di ujung tahun 2021 arong tulu na naing sirimangotta siyang turpukon. Na perjulu ima di bata para dihon sakap hasonangan tingolum. Tabang denang na hinholongan ni Tuhatta Jesus di paranguluan si ganupari
Seono do hita pamurahuma bahin sada hato tuan, Yesus jolo manata sigati hasitongan na. Jala di ujung nai, gabi tu mapanon solion di bagasar rohatta. Dang horan maradop podong atazolma olo tapahesong ni. Gadi ada tutuhan ipi, olo do mura-mura hita marugut-ugut. Uju masa akka hamolon di bagasang ngulut taon. Nolo ima didok na diba, di dia do di bata. Puasa di masa pengujunan non. Mangarang-arong musia na madok dang adil Tuhani. Puasa ikon pola tuau masa si songron. Alai, di lau-lau nyari, gabi ida utama, pabua dipuri ni saluhut nai, arong do hahomion ni di bata, nang ni sakapi rohani di bata, asa gabi hasonangan di bagasang ngulut taon. Si bata, suhardo tu roha, hape napaunehod do di bata. Omma na nidok ni di bata, tubang suhaholongan nai, pabua nunga di barade di bata sakap hasonangan ni. Tung macetak kasdo di boto di bata, aha na sinakapan na di bagasang ngulut taon. Boydo, terpatulus sita, tarsongon sa halakpad di bagas, di bata, napaulihon, hangulot taon. Tarsongon sa halakpad di bagas, na boto narikot, di bagas na pinaulina. Tung situtu matahi, iya sakap na ima sakap hasonangad do, dada sakap tu hamaguan. Jala sakap na ima, nalaw mga lehon ari naguk hasonangan, dohot la siroha. Ala ni songon si tong na akan na porsiya hita. Unang mahita mabiar dinasa, manang aha pinamasa di bagasang ulut taon. Jala monotung piroha maulod di ngulut ta. Naing matarimangi, pangalahot tay, atik do, adong hahurangat ta. Hinarhon ni naing majumulu, tatoputi do sadda. Tapau baru hatta ng pangalahot tay. Taingot ma, iya hamaulon na masa di purtibion, dada ujung ni saluhut na, alay di pudi ni akka hamaulon ni, say na marua do akkala siruha, si patongonon ni, di bata di bagasan ngurutta. Ala ni ikopos doro hatta, manangaha pinamasa, lasiruha manang arsakpe, di perdalanan di ngurutaon, ingot ma, di bata, para dihon, sakap, hasonangan, tinggulum. Na berduahon, Jahuba manangihon tangiang dihalak na marsitutu mangidohosa. Hamwaka dongan sapursiyaon, sada nasutar sirang siyan guru ni napursiya ima tangiang. Tangiang ido gay parhitiatta, laho marsaur, laho pajupang, laho makatai, doho Tuhani. Jala las didok paduhan itu, tangi yang imahosa ni halak na porsia. Tangi yang idu dalat talah makata idu di bata. Asa di bagasan idu tapasahat pamujion dohot pangiduatta. Tentu sahali di bagasan sada tangi yang arong depakirimon natung dihalunguton gaduk ak kasi partangiangi. Asa dilihot di bata. Na pinangiduna. Hobartusi, rikodo si rebangotta. Songo dia do rumang ni tangyak ta si garup tiki. Na sejojot do hita martangiang uju neng mudum. Manang lahomangan. Manang dunghehe siya puruman. Somal do hita martangiang. Di tangiang hisong ni. Alay buhado tutu. Ngasay hula di si hita martangiang. Tutu sahali rikko si tuturo tangiang na pinapulik. Siyan sa sudene. Dalan laho pasal hoto kita doho di bata. Lapatan na rikot do adong tangiang na bersifat pribadi. Dang tangiang mangan, dang tangiang neneng murung, dang tangiang laho mangula siulaw, anak-anak asing. Ada tangiang secara pribadi. Perjupangat doho Tuhani. Holani, sotung gabe tarajubi, ia tangiangi alani naso tarjua. Tang sidohonot tasong ni. Rajumat tado ia tangiang marharuan dui sian ia siroha dohot posti roha. Babua tangiang honone di patado uju martangya kita tu ibadah. Damang denang dongan sapur siaon hobar tuturpuk jamiton riko do sira bangotta bohado rumang ni tangyakta di nasa tao bolonon.
Dia do gumudang tik kita. Lahom barungu tunggut ala ni si taonon manang gumudang do martangyang. Naulo ido jol mai gabi sehoran na tuwak kahamoroni lalap pikiran na. Dang marhapurusan di bana tu di bata. Ujung na lupa ibana martangyang. Asa di son diajari do hita lau pasahatus sudi nasa holso nero hatay. Ture bata di bagasan tangyang. Taingot mapaduhan ni Jakobus 5 ayat 10b na margugo si tuturo tangyang ni pardigor molo dihaburjuhon. Hamak karungan hatani di batari tikyon di ayat 12 do di ayat 10 di dok. Jadi pajojo muna maaw kuhut lawamu martangi yang tuau gabe tangi honokku mahamu. Jala lulua muna maaw las jumpa kamu molo tung dilului hamu wow sian nasa rohamuna. Asope sada siri bangot tadoon lumobi ditiki natapangi dohoni somarna Jepang. Atik do di bagasan tahun 2020 sadon tunggurang akan nata hirimi naso Jepak tadope. Habera nung ngata gogo mangula ngata lehon nasa roha gogo nang tikita. Isarana dia mangului ngolu sigano pari mangalui parkerejuan dia mangajari akayanakon mangalui serokat ni todi mangadobi parsahitun lanak kana asing. Asa disodo perlu tarimangi atik do lupa hita martangiang di bagasan tangiang na marstitutu. Dang tatangyakon na taului doho na tahirimi. Olo do halak saya lalap mangula siulahon na alai dang diingot manangyakon na niulanay. Asa omma si ingototta rikot nila martangyang ya. Hamuak karongan rikko situturo ta manat ruhut ni parsorat taruh di bata. Songod dia dong tangyak tay. Atik do tarsongon kran ni aik arong nasopul desi. Asa jumulu manian tapayasi. Ima akka dusa pangalausion di bagasa ngurut taon. Sadarion dipaingot hatani di pataru hita. Mulu marsitutu hita martangyang saya natangi hunone di pataru saluhut nai. Pos maruham. Napatuluhon di bata paulihon narekot di ngulut taon. Hamuak karongan sa persyaon terpatulus siteru tu sahalak na marsahit na hinirim ni rohana ima maluasian para sahiton nai. Olo do tung maceliling partikian na asa Jepang hahipason. Alai turikot do itu tu nak pedang boy manigor hatop songon sahalak na marsahiti jolo diinum do ubat hobar tu hatotuan ni dokter. Alai sialan do sabar be ibana olo magabi dipaksahon manginum obat sadari sehari mangalang di bahin. Bahaya dui olo gabi overdosis. Turuson songon bang sujuda na terbuang tu Babel. Alai dong salpo 70 tahun dibuat di Bataru na sidang musi mulak tu Jerusalem. Toto sehali 70 tahun dan tikin aja pegi. Alai nakpe tung leling saluhut nai naing pabotohon sakap hatuwaun na siya di bata. Asa tung riko situturo sabab ni roha na paimahon tikin na binuhul di bata laho pasaut ton sakap hatuwaun ni. Hamuak karungan songon idengkem masakak ni di bata di ngurut taon. Jelas sakap hatuwaun nido na parohod dami dohot lasya roha na sumurung di bagasan ngulut taon. Manekon siya halasonotta. Pabua uju di natabulus petao 2020 sadon asa taboto ma ia sasulinang tabulusi dang tersirang isian hatau tuan di bata. Ai ibanado na jumadiho kita jala guru di ibanado nasa hango 2 taon. Suang songonima nang ari-ari ni ngulut taon na naing sedalanotta di taon na neng ro asa pos marohatta. Ia tahun 2022, 5 tahun para sinirohaon. Asa Jepakta marisi, asinirohani di bata, naso dung hiya masohot. Anani, bongoti 5 tahun ne barui, di bagasan posiroha, di padonganion di Tuhani. Ingot ma, asa
sa totong pasahat to dirim, holat to di bata jahuba. Dalani maari-ari ni ngulumi, di bagasan la seruha, di bagasan pakirimun na mangulu. Una ko mabiar, alepos maroham, babua, rapor Tuhani, rapor Tuhan Yesus sih, sajupak taru hasonangan, dohot asini rohani di bata, nasodung hia masohot. Ingot ma, babua di batado na mangalehon sakap hatuaun di gulumun. Ditugu-tugu Tuhan itu hita, didongani Tuhan itu hita, ditiup Tuhatay itu tangatay, lah madalani ari-ari ng ulutta, di tahun neneng ro, tahun 2022, tahun naguklas si roha, tahun parasi ni roha. Sa di bagasan parhorasan mahita, hamwak karongan sa pursyaw damang dengan saluhut na, laham manomonomu, jalan mabunguti, tahun ne baru, tahun 2022, tahun guk lasiruha, tahun guk pasu-pasu. Tuhat ta Yesus ma na madongani hita saluhut na. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata madok mulyate duhami di sesudi pangaramotiom di hami nang penatongommu di nguru nami saliling tahun 2021. Waing saham mahami tujung di tahun 2021 jalan yang bungut mahami tu tahun ne baru tahun 2022. Hupa sa taima saduk nguru namion holat tuho seramuti mahami di perjalanan ni nguru nami di tahun neneng ro. Posto rohanami ale Tuhan di bata. Saya lihonom buru sakap hatuau ni di bagasan nguru namion. Atong pinuji pinasangkap pengwarmu ale di bata nasun hinaguku. Di bagasan guar di anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan si palua, jala si hokkop ni guru nami. Amin.